Ngingakade kushayela. You learn. Ngiyabonga. Thabiso nawe useyangiya ngemanga. Thini hayi. Nikhuluma ngani? Mfundisi uthi lana ufuna kushumayela le dance le sodo lefika. Oh, nawe sona mkhutshana. Okay, you don't want the car. Okay? Ngelake. Ladlulelo lokhuluma ngayo. Ithi ngwele la showe. Uyihlo imali bekayidla leti ngoba abalele athumela imali yesikolwa yakho kuphela. Uyayibona ke Manje sokubalisela mina. ngibalisela wena uyayibona ke lena foundation yashiwa ngini. Ledlulo uyibona kole ithi mina. Ngeke ungitshela ngivulele indlu. Izilalo komfana lo, kwalo komfana kwakho lokumnyama lo, angikwazi ukwenda njani ngawo. Awukahlukana nomfana wena. Nami Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Angikholini. Wajabula kangaka kwendekela. Guess what? Kwendekela. I'm having a new car. Ukwabona ngale parking. Angabona. Indoda yami. Okay. A brand new car. Uke wayibona? Cha. Usazokulayela. I guess uyafuna kuyibona. nje vele lokungilungelako. Lokho akusukuhluza ngiyathi ukuthini lokho. Konke bangijikele ekhaya. Ngijikele ngizwe ngumzali. Ngidlula lo njengoba isethi ithenge ngicela utawula ngcono kunalo. Ngiunderstand ukuthi nami ngisifakile isandla. Mase ngitshela ukuthi kude sengasingedlula takwendlula. Le khaba tawumukela ukuthi ufeyilile vele. Bathi akusiyo kubi kangako. Ngidabheka phi mina? Cha bengikho ngikhalela wena. Ngakhathala. Thina sinosakile. Ngiyabonga ukuthi angithandi futhi nasokhala kanjalo. Awuthandi. Sengihamba. Hayi, ngabana kuba mzala. Yinkinga. Ujaye auntie. Hayi, ngiyaphila ade makude unjani wena? Ngapha ngisalence abe ngifuna ko shoot. Shithathilwa. Oh, okay. Ngasiphela mina letithiwa tindzaba tetilwana hayi tindzaba tebantu lethi ngangifaka. Sawukhuluma ngani ke mawushada? Yini leti ndzaba tebantu sokukhuluma ngani? Yavakala wena ukuthi uyampimba la uthathe tindzaba leti ngakufaka ukhulume tindzaba tetibhamu. Wow, kumama. Ngabe ngikhuluma ngese ngikhuluma yini mina ngetibhamu ngoba Utatelaphi tibhamu? Watibona? tibhamu. Indzaba yetibhamu angiyadi mina ukuthi mina bathe ngikhuluma ngithini. Lengikwati kokona. Kufanele lapho khona bese nama ke Bathi uhamba utshela lapho make bala kulendzawo batshela ukuthi kuletibhamu letikhona la kimi. hayi banemanga. Kanti ye-auntie mina ngiyamona. Banga ngenza kanje mina ngakhuluma indzaba lefile nje. Oh, banemanga. Hawu so banemanga. Bakusukela. Mina ngingadi nje sengingakhuluma ngikhuluma lelide phela le. Banemanga nje. Ungathathi nje kusikunento lengabe ngimine nje ngiyathatha tindzaba tala mina tindzaba tala khaya ngiyathi ukuthi dividend tindzaba tekhaya ngeke ke bese sengiphendule mina ngimdzala ngifenze ngiphume ngihambe ngiyokhuluma tindzaba hawu banemanga tona kodwa Kanti ke auntie nayo into lekufuna yenteke. Nangakutshela kahle. Funa ukuthi umuntu especially kulendlela lenikiyo lekholo. Funa ukuthi umuntu
afunze kubase Adam 2:3 naka kwakho nami nginake kwami. Hawu Dumakoti. Uyathi ukuthi la utawuthatha ke tindlo lotadiva ngebandla. Uyakuma mina ngiready ngifunza nje lelo Bible la kaMkhonda. Mani ke lithi nakatakho nami nginake takho. Yemphana bhuti. Uyathi ukuthi abantu abathandi ukumbona nicoca nihleka nibantu basekhaya. Sathi nje kuhlipita emakhaya awulapho ke bayajabula ke lapho ukuthi nabo ke saze sabathola. Ungajabulisi ithathu Dumakoti. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Udeditha lekujabulisa. Awulasho. Angisinawe utawuvula ukuba semkhonda 2:5 naka kwami nami nginake kwakho. Dumakoti. Uyabona ke. Ucecile bambile la. Nawusho njalo ke hayi sitawuchubeka sibeke. Kude lokungana lesimo. Shothi uyakuva ke ngokusho. Wambe kahle ushuthe kahle lethi silwane cha. Hawu. Yathi bekufuna vele uthola ke. Khona tholakele ukhona la ngaphandle. Yenzeka ngathi bekahle tina nyemba madami ngani phela ngaphandle. Okay, ngicela manje usalungitshelela yena ngimane ni share le camera. Kuna antu wami lutawo. Sina. Yes, ni share le camera khona tothola indzawo kulana. Tafika kusasa nzangu. Yini bangalali naye yena lotholakele. Balayo kwabili. Cha mina nje lotholakele. Tholakele umfana lotiphethe kahle ngala. Empezeni uyaklina uyadeba. Uclean njengale camera nangako hlola ngakhanza right. Sakungaba ukuthi wena njengamakoti nakuthi esihlobo sakho vele songatilungiselela kahle. Ubone ukuthi kuyasifanela yini. Mina nje angeke ngihambe ngiyobona emakamera ukuthi kulungela isihlobo sakho. Uyawona lapho uyahlola. Ndahamba ngohlola la njengoba bathi nje ngakhanza kungasiko lendlela ngifuna uvele ngihamba uyolala le ku. Hayi cha. Wado wenza noma watoshayo umthetho. Hayi. Olukhuni kulamanye emakhaya. Abayalo abantu. Ukhona nje umfulo ongasothi owenza busy. Shaya imithetho akangena ngalo kufanele amabaleni. Sayicela ivu. Yeah, ngesithando sami. Uthini manje yini ngikusita ngani ukhala ngani kwendekeni? Nang understand. Ngifuna le moto. Ufuna ini? Imoto. Umuntu uyaphila kahle. Pho ungazihambe uyinika Siphiwe le moto. Nginika Siphiwe. Uyinika Siphiwe. Moto ingone wena. Ungitshelile emsebentini. Lalela phela le moto leya yami. If pho ngaziyinika. ungabona umuntu nangimbolekile imoto ahamba ngayo bese ucabanga ukuthi naye yakhe. Akasho ukuthi umbolekile. Uthide umthengile. Uthini? Uthide umthengile. Oh, manje ke wena bhe inkinga yakho nokuthi uyibone imoto ehamba Siphiwe. Yebo, inkinga yami leyo. Ngifuna bheke le moto. Anti mothengele mina. Oh, uyifunela nje lokho? Yes. Namba ngifundzela kushayela ndashayelele le moto. Sengifuna bheke. Yeah. Hey, can you get? What if we buy another car? Ngifuna leya. Hayi leni. Ngifuna leya le. I can buy you a car exactly like that one. Ngihambe nalefana neyaSiphiwe. Ngifuna leya. Umuntu uyithola ke? Nini? Hey. Amanda, man, you just making things difficult for me. Ngicela leya. Ngifuna lenye. Okay. Ngabhaza licingo lakho ke. Let me not promise you, but let me say I am going to make a plan. Angithi tombolekile ukamthengele. Yeah, you are right. Yinaki. Mbuyilanza. That car bongafanele wena uvumene ukuthi ifike ekhaya. Asinyalo sefikile ekhaya, I need to come up with a plan
ukuthi seyiphuma njani uyabona nje there is just going to be a lot of drama there. Anti yakho le moto awukathengeli yena. Ngathi ukhulunyiswa sikhwele. Siso sikhwele. Cha le moto. Ngafela icingo lakho ke. Okay, it's fine. Hello, Stan. Sibizana namhla emsebenzini. Yeah, kukhona la ngifuna kuba la store khona. So ngiyacela ukuthi ngidawuphutha kufika. There's something I still need to sort out. Yes, love. Good night. Nangakhanza usengakalali. I'll come. Ngidolala lapho definitely. All right, babe. Nguthi yangisanganisa. Oh, kulama. Sawala phela. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Sithandwa sami. Jesus Christ. Yini? Ubesisiyethuka. Noma apron wena. Ho, athi ngiyadinga siyahamba wena. Yebo ngiyahamba. Kepha kwendeke nama apron. Skaftin sakho plus thululo sami. Siphasha sami. Jesus Christ, itimbo diyashintsha. Mine nekwendela umphako nesikhaftini. Nasikhaftini. Timbo diyashintsha emhlabeni. Awulu wami mina. Ngibona ungihlukanisa nawe. Ngize asengivalelise baba sengiyahamba sengiyaleka inkonzweni. Ngiyabonga phela baba esikhaftini awu namuhla. Bonga ngiphathele ngathi umhle kakhulu mhlanje. Ngiyankonzweni ntabomali. Bonga ngithathele phela. Ngeke ngiyakuthembisa. Sekunje ngumoya senginama apron namuhla kahle sana samshana. Anisale kahle baba. Ngiyabuya nje masinyane ngicela isitawuthi nje bese siyabuya. Okay. Asibonge. Abanilata ndakwengula. Ha. Asinoshela sithulile sami. Namhlanje ngivulile robot. Ulicingo lami liselele endlini yakhona. Asinochecka lona. Sizesifike. Dehlala leti ndzaba ngifuna kutibamba ngisho naye ema-area bahlalele manje othi Xoxa nje ngihleli ngedrive. yini yongabo ulalele tona la makhelwane ngivugazela abangani bakho Ufika nje nalesongo sakho ngimthule ini ngoba ngujelile kanti nini ngimthule yini kanti ngumthwalo yini ubuya kunini la kufikwa nje uhlelela emnyango idla inkulu ingaka ugcote ehlala emnyango Uvele ngimamgobhozi lo. methule kahle lo muntu ngikutshelile ukuthi lo u-anti wami utawufika namuhla ngathi ngimthule kangaki ngumthwalo yini hey ukakho fanele nokusibuta athi sito wendani ye wena sikakho la ngongibude ukuthi into wendani ngeke ngitshele ngiku-informa nje naloko ukuthi kunemuntu lodako ungwenti ungathi kukhala sakho sicathulo lapho sikakho la asoveta nje bulifetela kuyamangala nalo andwa futhi noma vele lekhaya invene kunje Hayi angimangali nje namangaliswa nguwe nje wena mamgobhozi. anini akuyithanda ekhaya kini niyafika nje mntobeta abantu abadzala belikhaya ngabomamgobhozi abantu labadzala bahlala emnyango nina nize kakuhlonipha bahleleni la emnyango labantu labadzala bahleleni labantu labadzala noma kude khona ayekele nje kuthatha umfaka mara kutaba nje so late
utamthatha soputile. Hawu Soputile. noma ngamthatha utata solo. Angeke yimbi inhlitiyo yakho. Ninjani awusakhona ngisho nekungihleba songitshela emehlweni usufisa ngangithatha. Ungazokhuluma ngento enjalo nje ukhuluma nomuntu omdala. Khombisa ukuthi umzala. Inhlonipho nje ithi ngihlala phansi. Angisakhona ukusingithi. Phela vele dadi kahle nizaba thi xuxa uhleli phansi. Yathi leni ikhuluma-ko mina ngatani nayo futhi nje angenelani. Mangabe nentati indoda lentisaba ukuthi mhlambe tindzaba tenu zetivakela ngayo. Uyibone. Kama kudade utawumangala umzukwana ke usala inhloko. Ngoba njalo angimsoli usaphethwe lithando. Vele bathi lithando bayibona. Utawusala kuwe. Asihambe. Utata sola wa. Hopule ikamera lengisithele ilungise. Mina ngamgobhoza. Mina ngihamba ngimishiye ndawusala niphila lo msindo wonke nosuka. Ngibona. Abantu bangafika nje. Kantoni John. Sis, ngatholakala emoyeni. Leni. Akusinje umfana wolaka akhona umthe kwagcina kumthethe. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Okay man. Asengishayela nangu lohlala leka sisirose. Uyadlala. Nyumbani mina. Awu langena. Hello. Kunjani nethulula? Wasipasha sami. Awuvakashele phela mhlanje na robot nje yalada nje le green. Awusengeva amakhata ngikhona wena. Acombelethe ngobekelene. Kodwa ubona la endlini. Ngikuhlangabethe nje nyalo. Okwamnake Rose no. Okay. Okay, ayikhulanga ngisha kancane ke nyalo. Sharp. Asengiphume ke nyalo. Ingoma yami yokuthi ngiyongela batalba magela sihlonyana nawe ba ngiyabonga batalba kumkhulisa elithando nangelivangeli ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi nginihlabelele nayo yakuthi bongela uNkulunkulu asenginile nendlebe isesilungele ukuthi bongela kwa ngalomuntu uyabonga talibami babe wami ngiyabonga
Bem,